Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка Манчаары оонньууларын кыайыылаахтарын эҕэрдэлээтилэр. Хамаанда чахчы ситиһиилээхтик киирсэн, аны салгыы атын түһүлгэлэргэ бэлэмнэниэҕэ. Екатерина Мосова сюжета. Эҕэрдэ бастыҥа үтүө тыл кэрэтэ барыта күүстээх быһый студеннарга. Манчаары оонньууларыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сүүмэрдэммит хамаандата 11 мэтээли ылан ситиһиилээхтик кииристэ. Саха Олимпиадата диэн ааттанар добун түһүлгэҕэ Фаина Дмитриева чахчы өрөгөйдүөн өрөгөйдөөтө. Мас тардыһыытыгар утарылаһааччыларын баһыйталаан Россия спордун маастара буолла. Семьям спортивный, аҕам спорт мас тардыһыытыгар спордун маастара. Кини Саха Олимпиадатыттан алтата кыттан алта мэтээллээх. Бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт, икки убайдарым спортсменнар, маастардар. Мин эмиэ Саха сирин маастарын толордум, уонна Россия кинини эмиэ маастардыһыга толордум. Тренербар Яна Юрьевна Захароваҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Кини биһигитини олус үчүгэйдик дьарыктаата. Сэрэбиэй быһыытынан студеннар хамаандалара бастакы бөлөххө илин-кэлин түһүспүтэ. Бу бөлөххө Дьокуускай күүстээхтэрэ итиэннэ киин уонна арҕаа улуустар чулуулара бааллара. Ол да буоллар эгил-тэгил кииристилэр. Антонина Санникова хотугу многоборьеҕа икки мэтээли түөһүгэр кэттэ. Кини спорт бу көрүҥүнэн төрдүс сылын эрчиллэр. Бу саас ыам ыйыгар университет тэрийиитинэн Кисловодскайга сүүмэрдэммитэ. Салгыы Юнас стадиоҥҥа дьарыктаммыта. Северный многоборьеҕа биэс көрүҥ киирэр. Сүүрүү 2 километрда. Онно тройной прыжок, аркан, сүгэ, онно наатта. Хайда эрэ уверенность баар курдук этэ. Мир оҥором диэн, дьарыкка мир этэ. Ол иһиттэн мир элбэҕи үлэлээтэхпит дии. Спортсменнары чиэстиир үөрүүлээх түһүлгэҕэ эрчимнээх ыччаты университет салалтата истиҥник эҕэрдэлээтэ. Аны билигин саҥа үрдүк чыпчааллары дабайыы, атын түһүлгэлэргэ күлүмэх киирсиилэр күүтэллэр. Университет иһигэр спортсменнарбыт бэлэмнэнэригэр усулуобуйалар олох үрдүк таһымҥа тахсан тураллар. Мантан онтон бэйэбит өттүбүттэн былааммытын оҥорон бараммыт эһиил буолар Бороҕоҥҥо Хаҕа Эрин норуоттарын оонньууларыгар бэлэмнэниини бу күһүҥҥэттэн хаҕалаан барыахпыт. Кыайыыга дьулуур, буһа-хата эрчиллии университет сүүмэрдэммит хамаандата урут да билигин даҕаны ити курдук республикаҕа спорт сайдыытыгар кылаатын киллэрэр. Екатерина Мосова, Эдгар Николаев, Дьокуускай.